Menteri ke Sarkar Jilla ubah pet ya katanat social welfare ubah polling do haka khandai trik ujeliu arhajar arphulai ula kentat halor ka jingkeno bakadan ka jingpedan kambakla ya ukhau ka integrated child development scheme ubah pol ula ong ba ka jingkeno ka dei ka bakhlem nongrim shu ula ong bakat kum ka jinglap na ka jingtokit lingba ka kaipot bala IT da ka independent inquiry bala ya lamda unong bishar bala shong thaj u justice MC Garg ka pencisha ba kamdan kanu ka jingpedan kambakla ya uni ukhau ya kani ka kajing keno ba kadon kajing ka diversion ane kajing bentuk nak showai ya ka rice allotment apa kadang ka SNP program apa ka integrated child development scheme kani ya kani ka kam ke commission ba lam khmat do justice MC Garg, former judge High Court of Madhya Pradesh and Delhi. Urusong gumba shikau benai ban pendap ya kakam bat ban ya kendu ru gumba as pak ngut ki beneficiary bat kunju ru ban shim ya ke deposition na ki lainut ki brio ki balik ban dipos khmat jong kari commission kong Angela Rangat kong Agnes Karsing darun partia la aipor ki bakin submit kila lek ban dipos kin salap yang ni bahim shimla pendap ya ka bor la ai da ka commission kila ong kiwa kidot kam shi hosngi bagi pendap ban submit ya baru ki kot kisla ki jungki henry hangni la ong ba wat hadin sabnai shi tang commission wan ya kendu biang ya ka commission dia kejing kena jong kong patisha mintak singi kejing kli jong akolong balik pada i iklam lek pada depos khmat kini ke commission ha kata ka puar ba i ong bekerja kan ke ska dia ndak pila puli ba ya kini inquiry report ngim shim bat hun dang ban puli ya ke report andai ngila study ru ya ki views ki jong ke law department views jong Advocate General jong kami kaya ong ba yu AA show like nakaba riang ya kani report ko bakalong bat ba kani ka kam la ya contact ru bareng ke commission bat ke asam polis andai ko commission kal ong ini ba kam yo ya ke support nak asam polis andai ya ki sample jong ni yu kau lapha ban test ru kerang ba dan peti kena ba ground dan kata ka ba la compromise ya quality la ni la divert ya supply sebut ba de hedor jong kita bat khamtam ba ni ka company ka ba supply kala air dak jing tho ba kan let chokot namar kala syak pensange ka jing supply jong ka masih po banai apa deng jong ka inquiry bat balik bagi rampat sa ya kan ni ka kam hadap mentah dia nak tahu ndang la lumni kan ni ka inquiry report ngana puli ki views jong ka law department jong AG bat jong ki officers jong ka ni ka department social welfare de halo jong kita ba na la brief pi to wasngi ba kamdan ka bukum kata ka scan ti kani ketika public document kuma ong kong patricia kani ka jing tho jeng i ba upat ba udai banyo ban puli ya ki inquiry report dengan kepada i belong ni kong do ban puli ya ki report hari tu ba pol long ba army so puli bat so ong hangno hai do kwa ban nang yang beteng biang ya kan ka kam thung da kawi ka inquiry commission na kumno namar ngi la de bale due diligence as pemuntri blok pengganti kan tibat keno susu lelai ba kani kadan link bang panyada yau koli kebamut department selau department syai kani department kamdan nia ai namar ba mu pat yu ihiru ya kani report nama kani report karangwan menta nda kelawan kani ke sarkar ke teman hagaji syai la diban dipus khmat ke commission boleh ya kani report
file dak RTI kita baru kiliti kita macam ni iklan penon kami ginu na kita kiliti dari one by sega conclusion ba ya kini ketika skam beja ke por jong ba krimen sela ba pol slik ba ni dai ko kani kamde ka kam sepang ka UDP kani ketika public document kapa long available menta kapa nda la dapat pulia ya ka nda la dapat yo views jong ki department repair ke law WG bat ke department of social welfare nda la pulia ba kani commission kala late group bani kendu iki end users kini ki pat ba ki penon kam halor kita ngilak periang ya kani ke report di ban penuan ya kani syaka party ban ong ba ketika working president juga UDP uba yada ya beliau juga parti hanga ke parti kam long halo jumpai pak ke interest jumpai pak kawan syua ke interest jumpai pak kalau halor tu pak ni wan haniru bang wan dak man lanjong ni wan dak mandit ke jumpai pak dia ngai i ba kadan ka sinister design ke jing temu ke sniu ban di film ni kinong elam bala jit do pat ba jit ngi mentadang lai benai kare dak mandit jum tau pat ba ngi syong hang ni dia pat kani ka report ka long ka piru pla bani pulia la pisco ba ka dan hang nu ka ba buri ya ka du ji siap pla ban kita